Anŭn mơnit anai kơmơi kiăng ră ruai biă kơ tơlơi hơdip kơ ta pô, laih dơ̆ng lu mơnuih ta ƀuh ră anai lĕ. Tơlơi rŭng kơ Yuan anai lĕ pă anih ñu nao, pă anih ñu dŏ, ta ƀuh ñu kiăng tơprŭng, ană ƀôn sang Dêga ta pô. Yua anŭn tơlơi anai lĕ jing hrơi gih ta ƀuh klă kơ thâo tui lĕ, ñu mă ayŏng adơi ƀôn sang ta, Y Quynh Ƀuôn Dap. Yua dah tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, mčŭk mčur kơnuk kơna čar Thái anai. Samơ̆ jing tlah kơđi lĕ gơ̆ mơnuih jing khủng bố. Anŭn hrơi anai hiư̆m pă ƀuh, ta ƀuh lĕ jih jang ƀu găl kơ tơlơi kơ ñu lĕ ôh. Arăng ƀu hmư̆ kơ ñu ôh jing. Yua anŭn jing Y Quynh Ƀuôn Dap anai lĕ arăng tơmă jing kơ ñu, laih dơ̆ng arăng prăp mĕt tơlơi hrăm ar, arăng pia dŏ kơ ñu čar mơkŏn. Tui mơ̆ sem lăng anai lĕ jing lơ 29 laih. Tŭ sa rơgi dơ̆ng, ta ƀuh anai kết quả. Tơ ñu, ñu tơbiă nao, ƀôdah čơmơi arăng tŭ kơ ñu čang čai, hrăm ar ñu, arăng pia anih Canada, pơ Mi, anai ñu dua pô čar ñu tui nao. Samơ̆ pơ Mi hrăm ar ñu ka ƀu djăp ôh, arăng pia Canada. Ñu Canada lĕ, hiư̆m pă ñu ñen ta ka ƀu thâo ôh, mơ̆ hơdră mơ̆ đĭ prăp wa. Anŭn kơ tơlơi mơnŭng anai lĕ, mơi hmâo mă, mơ̆ng tơlơi pơhing, mơ̆ng anih čơtơngao lu. Ayŏng adơi ƀôn sang ta ră ruai, hiư̆m pă lĕ mă bruă kơ arăng, arăng thâo djru ôh. Tơlơi anai ƀu djru ôh mĕt wa, ƀu djru mă bruă kơ arăng ôh, mă bruă kơ ta pô. Brơi ană tring ƀôn sang Dêga ta thâo. Mă bruă kơ ta pô, samơ̆ kơnang pĕt kơ hrăm ar, pơdah kơ Yuan, Yuan tui pơdah brơi. Ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dih, anŭn kơ bruă kơ ñu ngă. Pơ ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta pô lĕ, dŏ pơ Mi dih, ñu hmâo tơpul ñu mơ̆n, anŭn pơdah tơ tơpul pơ Mi dih anai ta thâo, tơpul mơčăm, anai yơh. Ñu pơdah kiăng tui gah Yuan mơ̆n, kơ tơlơi mơit hrăm ar. Tơlơi dơ̆ng, tơpul dơ̆ng tơpul, mơdut, ăt ñu mơit hrăm ar mơ̆n. Kơ tơpul kơ ñu mơ̆n, ăt dŏ kơñăm mă bruă kơ ană ƀôn sang Dêga sa đuč đuč. Lĕ tơpul lĕ dơ̆ng, tơpul Y Duen, lĕ mă bruă djru kơ ană ƀôn sang Dêga ta mơ̆n. Ta ƀuh tŭng klum pih pang kơ ñu ƀu hmâo pô hlơi ôh mă bruă, ƀu hmâo yơh mă bruă kơ arăng, mă bruă kơ ta pô sa đuč yơh. Samơ̆ jơlan lĕ phara đa lĕ gơ̆ thâo đĭ sŏng. Gơ̆ đĭ sŏng, đa gơ̆ thâo rơbat lĕ gơ̆ rơbat. Đa gơ̆ thâo đĭ rơdêh lĕ gơ̆ đĭ rơdêh. Tơlơi anai bruă ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh ta lĕ ôh pô dih, mă bruă pô dih lah. Mă pô dih, mă bruă pô dih mơ̆. Ta mă bruă ta pô. Samơ̆ tơlơi bruă tơlơi hrăm ar. Tui hluai. Kơ pô đa sang gơ̆ mdrŏng, lĕ ñu hmâo rơdêh đĭ rơdêh. Pơ đa sang tơnap ƀĕ pơtơkai, đa sang ñu plai ƀĕ ñu đĭ tơ̆ng wang. Anŭn anai kơ bruă đĭ čar lĕ, đa pơit pô dih, đa pơit pô dih, anŭn mrô sa, arăng kơñăm kơ bruă mă bruă sang Dêga sa đuč. Yua anŭn tơlơi yua hơget lĕ, tui Y Quynh Ƀuôn Dap, lua arăng mă hĭ, ƀu djơ̆ arăng mă ôh, yua dah hơdră mă lĕ ƀu mă Thái lĕ ñu ƀu mă ôh. Hiư̆m pă Thái lĕ ñu mă lĕ ñu yua dŏ rơgao kơ mông, Yuan pia, quá thời hạn. Anŭn anai mă ñu pơ kơneo krư̆. Anih sang krư̆ Thái Lan, ñu yua trại IDC. Yua anŭn krư̆ pơ anŭn lĕ, hmâo phat kơđi, hmâo dua wơ̆t laih. Anai lĕ jing tui sô blư̆ anai dơ̆ng. Lĕ phat kơđi lĕ tlah kơđi tơngia bruă kơ ñu, hăng công viên, hăng pô pơkŏng kơ ñu, ñu yua luật sư. Lu arăng mơ̆ng thế giới anai arăng chỉ trích kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, yua tơbiă mơ̆ng Đảng Cộng sản anai yơh. Tui mčŭt mčur nao mă ană ƀôn sang Dêga dŏ čih kơ anih Thái Lan. Lĕ lu mta hơdră ñu ngă. Yua ñu ƀơi, yua dah pih pang bruă lĕ, Yuan anŭn tơdah ta dŏ kơdŏp đuč. Ta hmâo pơdah ôh, hmâo pơdŏng đĭ ôh, tơlơi ñu ngă sat, tơlơi ñu mă lŏn ala, tơlơi anai dih lĕ. Ñu ƀu thâo ngă kơ ta pô. Tơlơi anai ñu ngă kơ ta pô ñu ƀă, ñu ta pơdah tơlơi soh kơ ñu, lĕ ñu hil yơh. Lĕ pih pang bruă, bruă anet prŏng ñu ngă ta pơdah ta pô pơ anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Tơdang mă bruă pơdah tơlơi ñu ngă pĭ pet. Mĕt wa khŏm dŏn đa, đa ñu čem drao đa, đa djai sang krư̆ đa, đa djai mơ̆ng hma đa, đa lŭk đa yơh. Tui Y Quynh Ƀuôn Dap ñu dưm tơlơi soh kơ ƀuh, ñu dưm mơnuih kơ lĕ, jing ñu lĕ mơnuih anai tổ chức khủng bố ñu lĕ. Samơ̆ yua mơ̆ng luật quốc tế ñu kăl mơ̆n. Luật quốc tế ƀu tŭ ư ôh kơ bruă ñu lĕ. Yua dah sơkai Hồ Đức Việt, ñu ngoại giao Việt Nam. Tơlơi anŭn pơdah. Hiư̆m pă lĕ, arăng lĕ ñu lĕ tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ khủng bố. Anai lĕ kơnơ̆ng dua djuai anai. Tŭm kưl lĕ pơkơdơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Nước Mỹ arăng khủng bố, mơnuih nao tơlơi pơtuh phao lĕ ƀu djơ̆ mơnuih. Mơ̆ng phô nao, mơ̆ng pă pă mơnuih nao hơčâo đôč mơ̆ng Mi. Samơ̆ ñu nao tuh tơlơi soh Mi anŭn lĕ ñu Mi yơh, mơnuih mơ̆ng kơ khủng bố. Tui Y Sol Niê. Anŭn ta thâo, Y Sol Niê. Sol Niê lĕ jing người Việt Nam, gốc Việt Nam, người Mỹ jing, quốc tịch Mỹ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai lĕ arăng yêu cầu kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam brơi mơtlaih. Yua tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ kơ bruă hơdră, tơlơi mơnuih khủng bố. Tơlơi anai lĕ či yua Yuan pia tức nước vỡ bờ. Yua anŭn. Anŭn tơlơi ñu kiăng dưm tơlơi soh ană ƀôn sang Đêga ta ih ƀuh. Mơ̆ng pă ñu mă. Yua ñu ƀu pơdah ôh nguyên nhân lý do pă tơbiă kơ tơlơi pơtuh phao anŭn. Ñu lĕ mă thâo, mă yap, mă pô anai pơnah phao đôč, lĕ lŏk pơdjai mơnuih đôč, ñu ƀu yap mơ̆ng pă phŭn kha kơ biă tơ hmâo ană ƀôn sang anai pơnah dua boh trụ sở anŭn. Yua hơget ñu ƀu nao ur krao, yua hơget ñu ƀu mŭk tơ̆ng, plơi dih plơi anai, kơnơ̆ng dua boh să anŭn mơ̆n. Mơ̆ng djai ƀing djai anŭn dŏng lĕ ƀing ƀu djơ̆ mơnuih người bản địa anŭn ôh, ƀing djai anŭn mơnuih ñu mơ̆ng miền Bắc. Tơpăn čô anŭn. Yua anŭn anai kơ tơlơi mơ̆ng đung anai lĕ, tơlơi yet lĕ pih tơpang tŭng klông Đêga ta lĕ, brơi ta thâo pơmĭn. Ta ƀu hmâo mă bruă kơ arăng ôh, ta mă bruă kơ ta pô, ta kiăng pơklaih ană ƀôn sang sel đôč. Mơ̆ng anai mơ̆ rơkâo pih pang, brơi ta thâo pơmĭn glaĭ. Tui Y Quynh Ƀuôn Dap lĕ tŏ mơ̆ rem ki, ta ƀuh pih pang bruă hơdră kơ tơlơi arăng ba đuaĭ ñu, ƀôdah arăng dưm kơ ñu, djăp hrăm ar ñu kah arăng ba đuaĭ. Yua tơdah arăng ba glaĭ kơ ñu Việt Nam, tui hăng Đảng Cộng sản Việt Nam ông Tô Lâm. Laih dơ̆ng ñu nao bưp, čar tač rơngiao hmâo tŭm hrơi ñu nao bưp. Laih dơ̆ng ñu nao bưp ƀing gơgô, kiăng glưh hĭ, kiăng loại trừ hĭ ñu yua thông tin sai sự thật về Việt Nam. Laih dơ̆ng kiăng dưm mơnuih đuaĭ kơdŏp, ñu kiăng mă pia wĭt, laih dơ̆ng kiăng kra hăng kiaŏ tơlơi sa pơhiăp Đảng Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ hiư̆m pă, hơdră anŭn kơnuk kơna čar tač rơngiao, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hmư̆ mơ̆. 193 quốc gia anŭn lĕ, arăng hmư̆ kơ ñu mơ̆. Arăng hmư̆ kơ ñu. Yua hơget arăng hmư̆, arăng hmư̆ yua Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu ƀu hmâo tơlơi nhân quyền, tự do thông tin, tự do báo chí ôh. Thậm chí ñu kiăng tách rời kơ bruă ñu yua Facebook hăng Google. Samơ̆ tơlơi ñu ƀuăn hlâo hiư̆m pă ƀơi chiến trường Liên Hợp Quốc ñu laĭ pih pang tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Samơ̆ tơlơi tự do thông tin, tự do ngôn luận, yua hơget ñu kiăng tách rời arăng brơi ñu đóng thuế, brơi arăng phạt, hình phạt đóng thuế ñu dơ̆ng. Anŭn ñu ƀu khĭn ôh, jing ñu pơdơi hĭ. Laih dơ̆ng hiư̆m ñu pơhiăp, ñu pơhiăp ñu nao ƀơi anih, ƀơi trường Bảo an Liên Hợp Quốc lăng, dah ră ruai kiăng Mi lui hĭ tơlơi cấm vận Cuba. Ñu tui rơkâo. Yua hơget lĕ, kơ ñu pô anŭn kah ƀu prăp mĕt kah ôh, hiư̆m pă ñu tui rơkâo ƀơi arăng lĕ. Ih ƀuh. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi mơ̆ng đung, tơlơi yet lĕ anai Jrai New Free, brơi pih pang ta ƀuh. Tui Y Quynh Ƀuôn Dap akŏ mrô sa, kơ ƀơi ră ruai hơdră anai lĕ tui Y Quynh Ƀuôn Dap. Dŏ sa rem ki, ta thâo yơh, kơ bruă arăng ba kơ ñu ƀơi čar nao. Tui mơi thâo mơi ƀuh lĕ čar Canada. Laih dơ̆ng čar Mi, hră mơar ñu ka ƀu djăp ôh. Yua lu mơnuih tổ chức nhân quyền thế giới anai lĕ arăng chỉ trích, laih arăng kiăng ba đuaĭ hĭ mơnuih Y Quynh Ƀuôn Dap ƀu tui dŏ ƀơi anih čư̆ Thái Lan, ƀôdah ƀu tui ba glaĭ pơ anih lŏn čar Việt Nam ôh. Yua dah mơnuih anai lĕ ñu pô tơbiă pô kơna čim ji laih. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi yet lĕ mĕt wa, bơni ta ƀă anih tơpă plơi ih sem lăng.